Story time. Yo, I don't know the last time done the story time. I know, guys. I know. Because I've been doing isn't easy. Like ukuthenga imoto. But guys, to be serious, game. Is it a singing story today? If I'm not I'm a lover, I do story times on TikTok and also here on YouTube. I do story times, and if you like this stories for more, please make sure that you subscribe on this channel. You watch this new video food and like, comment. Okay, that's the story. Ibhalela guys anonymous. Uthi into yoba umnyeni wakho ube naye for so many years ni together nesakha umzi kanti all along uza kukushiya athathe nomuntu oyityeyo. Uthi ke mna ke ubomi bethu buqale kanjena ke. Uthi sisuke elalini eyi-one. Ukubonelana uba abantu bathanda elalini eyi-one, banalaa relationship yaziwa ngumntu wonke elalini. Uthi heyi yayisithi ke apho ekukhuleni kwethu. Uthi umfana akukho signs of ugeyi, akukho mntu ubonakalisa ubugeyi. Ewe ndiyavuma umfana wayemhle ke, ngabafana bazi-yellow bone ke, uthi mhle umfana. Uthi hayi ke nakubabona ndisenzaziwa ezintombi. Uthi lahamba ke ixesha kwenzeka uba mna ndibe-pregnant umntana wethu wokuqala. Uthi ke ezinto banayo lo mntana wethu. Uthi hayi kabukhonzile samkhulisa ke lo mntana sidola njalo uhlala kwabo ndihlala ekhaya. Uthi seke saphuma e-high school, xa siphuma e-high school ke umfana wacaba ke ngokowabo kuthiwa makanditshate. Uthi le nto yaza notata wakho uba makanditshate yayingenguyanga umfana owayefuna ukutshata kahle kahle. Wacaba ke ngokowabo umfana bayamfohla ngomtshato. Uthi hayi ke nyhani wavuma kumfana. Uthi satshana ke lo mfana ndangumakoti ndohlala kulo boyfriend kodwa umakoti wapha andithi. Uthi hayi ke ndahlala ke phayana ke ndihlala nomntana wethu lona ke ndomama wazala ngokunjalo. Uthi yabona ngoku ndihlala apha kowabo mandinothisa into ezistrange uba umfana uyathanda uhamba emini nje abuye late. And unale tshomi yakhe ukuba ifikile le tshomi kumele kuhanjwe nje kunyamalale umfana angaphinda kuyo. Uthi nje bamela ke ndingumfazi osemzini omncinci, imagine ndincinci kwaqala ndandophuma e-high school. Okwesibini umfana lo kade ngumuntu ofuna isitrato u-up and down, but u-up and down netshomi kahle kahle. Unalo mfana athomene naye up and down. Uthi hayi ngamlanga ngxaki ndisicela uba hayi wethu itshomi yakhe bathomene, mandingabe ndijaja into yoba bathomene ntoni ayontombi lahamba nayo. Uthi hayi ke nyhani ke umfana abe ngumntu ozulazulayo ke, abe ngumntu obuya late ebusuku abuye selala, abe ngumntu umfana ongafuni ubamba mntu, ongafuni ubanjwa, olalela kude le ebhedini. Uthi yenzeka for loo nto ke mfazi zagqitha iinyanga le nto isenzeka. Uthi yeyi ndiyabona uba yabule leqa unyaka le nto ayisekho normal anymore. Uthi ndihlase phantsi kumfana imthethise ngale nto uba hayibo awusasondeli kum, awusandibamba ndithi kwenzeka ntoni na. Uthi umfana into izele apha ekhaya kanti uluzele loo nto, utshatele nam ke utshatele loo nto kanti okanye uthatele uthando. Uthi mna uphethe umfana ibe ngathi ndim lo soloko efuna le nto. Awuthi ndibona uba yazi ntoni nkosi yam mandise ndizithulele because ngathi ndim lo soleqana le nto, umfana nje akakho interested. Usehleli nje apha erumini ngoku apha endlini ngathi sihleli ngathi zii-friends ngoba kaloku apha ezilalini sine-gable yethu, like sine-flat yethu esecaleni mos yabo apha emzini. Uthi sengathi ndim lo ngoku yabo. Uthi but xa sihlala ezi-friends ngoku ngathi zii-roommates apha eflatini. Hayi ke guys, uthi ngoku seyindim lo ngathi ngokufuna ukwenza izinto zoba kubanjwa nomnye nomnye makandibamba kandithini. Uthi heyi le gebhu sihlala kuyo sihleli ngathi zii-roommates ke ngoku ngathi sinje sisitshomi nje sihleliwe. Unyana kabama kathini. Uthi hayi ke ihambe ixesha, uthi siyiphilele impilo ihambe ixesha, uthi lihambe ixesha futhi siboma close to a year. Uthi hayi ndikhale and mazala kwenzeka empilo ose unyana kafuna undibamba kafuna uthini. Caba ke kowabo kwavele kwathathwa naye ke uthi wayena wambona seke right noba kwathethwa naye. Uthi ke ubarayithi kwakhe, ubarayithi nje esuburayithi nje urayithi nje. Uthi saphila loo mpilo ukuba mna ke ngoku ndihlala kakubi apha emzini because umyeni wami ngathi ndihambele ngathi kahle kahle nobo-anti walapha because mna ndiyavuka ekuseni baphekele ndiklinge ndithini. Ngowam umyeni aphuma ahambe le tshomi yakhe bazule ilanga lonke eyawubuya lithi ukolala sengene ngibethe ndiflayithela. Sake nyandla iphila ke loo mpilo ke andithini ndaba nale tshomi. Uthi sakhula ke saba badadlanyana ndala le tshomi. Le tshomi ndiyixelele isimo sam somtshato. Uthi umntwana wam ndimxelela uba uhamba kanti nonke into. Uthi eyi le tshomi itsho uba tshomi yam I think mna phuma kulo mfana ube nomnye umntu. Umba andizokwazi uphuma because andiunderstand uba
enye i-relationship injani, ndiqheleleni kuyo. Uthi uyabona laa nto uba uyoqhela umntu ubone uba awuyazi enye i-relationship ngaphandle kwale, futhi ucinga uba le nto kuyo yinto enormal because awuyazi enye into. Uthi kandiqoma zaphuma phithini. Uthi yathi le tshomi, phofu tshomi, uyayazi na phela uba kuyathethwa uba lo mnyeni ungakhona le tshomi yakhe basoloko behamba naye ikhona into ebadibanisayo engapha kobutshomi. Uthi ndiqomba hayi bo uthina ngobutshomi, athi jonga ke uthi ukuyijongisise into yabo. Uthi hayi nje ndikunika ixesha loba uthi ukuyijongisise. Uthi heyi qoma andiyiva le nto. Uthi ake ndihambe ndiphindele endlini. Uthi ephinde ndihamba endlini ke ndifike ndihlale ke umyeni wam ubuya leyithi njengesiqhelo. Uthi ndiyazama uba umyeni uphosa isandla sam phaa udikiwe ngumnqolaka ongafuni uthethiswa osolo ngathi udikiwe akanomsindo. Uthi ngumntu onjalo nje apha endlini akungokoleki naye. Uthi heyi atsho uba hayi yena athi u-Anonymous uba heyi ndicinga uba singumntana wesibini. Uthi ndiqomba ndiyamthesta nje ndifuna uqomba ozothini na. Hamba nomyeni umntana wesibini uzawuba uphangeli ntoni. Uthi adiphosele phaa. Uthi uyandishashalaza ngexesha nam uyandishashalaza ungumntu odikiweyo nje ingathi ndiyamnukela kakubi. Uthi hayi ke ngabikho ngxaki ke siyaxabana ke ngokuxabana solo ngokuxabana. Uthi hayi ke kusefike ngomso ke endixela itshomi yam uba hey tshomi mani hayi mani ikho nto eyenzekayo nyhani apha umyeni wam andibamba use wathini. Alo tshomi yakhe jonga xa bephinde bahamba xa bephinde bahamba nale tshomi yakhe sizabalandela sifazisho uba bayaphi na. Sizawubajonga uba yintoni le bayoyenza. Uthi ke nditsho ndizaxelela immediate xa ephuma apha endlini akaphumi ngoku. Uthi hey ndithi mandibeke ifowuni ikhwaze itshomi. Uthi kulo mzi ke kukho ezinja so iyikhwaze nto. Ekhwazeni kwale tshomi uthi aphume umyeni wam athi hayi okay Brandeza. Uthi nyhani ke aphume umyeni wam xa bephuma ndiwe efowunini ndithi itshomi nabo bephuma. Alo tshomi jonga yakhe ubanike ispace baqale bakhe bawoke bangaboni uyabalandela. Ubalandele sawudibana ekoneni kulaa mzi. Uthi hayi ke ndimke lowo ndizixelela uthi ndibekeke ndibejini ndizixelela uba okay ndifuna uyoba in action ndifuna uba kwenzeka ntoni na. Uthi ke nyhani ke sihambe ke mna ndihambe no-Anonymous ndihambe ndibalandele abo bababini. Uthi wathi strange ndade ndibabonela kude ndibabona ndibabukele kuba bahagene like babambene izandla. Uthi ndiyaqomba uba akho mathi nobambana izandla awulahle ubomi. Iyakukrisa le nto yaba bantu. Uthi nam ngoku kudala ndizibone ii-red flags zalo myeni wam uba uhamba netshomi bahleli bobabini okanye bahamba ngogaga okanye bahamba kakhulu bobabini mara akakwazi nothini nefemeli yakhe. Kudala ndizibone ezo nto but bendingakiphi kum engqondweni uba kungenzeka uba lo myeni ubhizi. Uthi ke ngale mini ke ndibalandele nyhani. Uthi bafike bangene ke eyadini bami yasekhoneni leli tshomi. Uthi nyhani ke ifike ke tshomi ke ndimele ndicela uba yeni ndibabonile bebambene ngezandla. Into yabo mna uthi ndibe xhala nje ndibe rongo ndibe ndisifutufuthu ndiziba indenzela xhala mna le nto tshomi masijike. Athi utshomi masizojika tu sizawungena. Uthi Anonymous ndiyoyika kukho into endenzela uvalo kukho into endenzela uvalo ingathi andiyazi ngathi andifunanga ndiyibone le nto efuna ndiyibonile. Uthi Anonymous siyangena kulo mzi sizawuba kuba benza sizawufumana i-closure uba benza into ke sizawuya uba abenzi into sifumane i-closure. Uthi hayi ke nyhani ke bahambe. Uthi ke utshomi kaBralo uthathwe nayo unendlu yakhe naye apha ezilalini siflet yakhe secaleni. Uthi ke sifike ke phayana sisondele mos ezilalini kukho nje ezaa festire zakhona zineeglasi akho bhakla akho ntoni curtain ivuliwe. Uthi sisondele ke nyhani xa sisondelayo heyi siyeba ikhona mani into ngathi inkulumzana. Uthi sisondele masikroba. Uthi sikroba ke ngoku uyabona masikhethini nalaa nto uba ibe nalaa lace curtain ndingibekho i-curtain livuliweyo i-lace curtain ivaliwe. Uthi siyakroba siyabona uba ikhona i-action eyenza. Uthi ndiyambona umyeni wam uba nanke awukhulile akanye uba ngasentla ikhona nje into ebeyenzayo uba bahamba naphakathini. Uthi zange ndikwazi ubabona nakakuhle emveni koko kwavele kwaluzizi. Uthi kwaluzizi ndadizi ingathi kukho into eme apha emqaleni ingathi andikwazi uphefumla kakuhle. Uthi ndave ndehla ngedonga. Uthi andiyazanga ke uthome ulibele uba apha sizobetha sizokroba udubula isikhalo uba mna ndifile ndiyafeyinta. Phuma abantu balamzi ke ngoku kwezinye izindlu baphuma umakhulu wapha utamkhulu wapha baphuma kwenzeka ntoni na. Ngazi uba itshomi uyafeyinta xa ifeyinta xa benifuna napha. Hayi besebenze ujonga umyeni wakho nomunye ule high blood ngoku uthi aphume kumyeni umyeni uphuma
sengicibile ke already nethoni ukuba sebethukise bezondilanda bebezothina apha ndizothatha emzini wabantu senihambe ndize emzini wabantu bendizothini uyanava ndize kubani mosapho ndaphinda ndibuye uza kundilandela ngoku uthi umyeni uthi isitori sami ke eso. If uyazithanda izitori ezikanje and ufuna ukuva more of these stories, make sure you subscribe on this channel. If you like this video, ubukele nezinye iivideo futhi. I can't wait to see you next time. Andizonqaba, I promise. Bye.